Aruba no ta produci petroleo, nos no tin gasolin, ta cumpra nos ta cumpra esaki riba mercado internacional y nos ta basa esaki riba prijsnan internacional. E asina yama US Market Scan di S&P Global Platts US Market Scan. E ta un sistema cu tur dia ta monitor e prijsnan internacional y ta coy e promedio di e luna anterior. Dus e aumento di prijs cu lo drenta na vigor mañan ta e prijsnan promedio di e luna di maart. Nos ta wak cu den luna di maart tabatin un aumento drastico di petroleo riba mercado internacional a consecuencia di e guera na Ucrania. Y ya, por ehempel, den april nos ta wak cu e prijs pa bari ta bahando caba, dus probablemente e proximo anuncio por ta indica cu e prijs ta bay ta menos, ta bay baha comparacion cu e luna aki. E base con ta calcula e prijs di petroleo, mi kier demostra esey un rato riba e slides, ta cu loke nan ta yama e postings. Esey ta e, ban pone, e cifra cu ta aplicabel via e tarifanan internacional. Basicamente ta prijs di galon, prijs di gasolin pa galon, ta wordo converti pa liter y despues ta wordo converti di dollar pa florin. Y den caso aki e un promedio di e luna di maart ta dus 1,60. Riba esey ta calcula loke nan ta yama CIFT, Cost Insurance and Freight. Despues ta bin e groothandelsmarge, cu ta e marge cu RDA, importador, ta cobra. Accijns, un parti grandi di prijs di gasolin, subsidio pa gasnan di cas. Y ora bo yega na asina yama groothandelsprijs. Esaki ta e prijs cu RDA basicamente ta bende na e gasoline stations nan, incluso e prijs di BBO. Riba esaki, e gasoline station tambe ta cobra su margen, pasobra tambe tin un negoshi, tin un margen aplicabel maximo pa ley, cu e por cobra e consumidor, y asina ta yega na e kleinhandelsprijs, riba cual tambe na final di dia ta cobra BBO. Anto asina bo ta yega na e prijs pa liter pa gasolin y pa diesel. Nos ta wak den e calculacion, di manera cu ta calcula e prijs di gasolin y diesel, ta wak diferente componente cu eigenlijk ta bin back pa gobierno, manera esun di accijns y dos via BBO. Y esaki ta locual nos a ja, elabora esaki den tratamento di presupuesto den Staten y tambe, segun minister presidente papia di esaki ayera, nos como gobierno a dicidi cu de facto, mirando cu tin dos schakel di BBO, nos no ta desea di cobra mas BBO door cu tin un aumento internacional di prijs.